doktor frá því 2003. Mitt doktorsverkefni sneri að sýklalyfjum og hvernig við notum sýklalyfin og hvernig við greinum sjúkdóma og kannski ofgreinum og gerum stundum of mikið. Þannig að mín aðkoma kannski að þessu er svolítið tengt þessu og ég vil svona aðeins tengja þetta pínlítið saman vegna þess að krabbamein er jú það sem að við hræðum hvað mest og er kannski líka svolítið hætta og við viljum gera of mikið stundum og fórna of miklu í staðinn. Nú þessi kall þarna, þetta er sem sagt þegar að Búdda kom með sinn boðskap 500 fyrir Krist að þá var búið til líkneski sem átt að vera svona tákn þess illa. Hann greinlega skrásetti hjá sér líka það sem að honum fannst eitthvað markvert og hann er þessi maður með myndalega mótt eins og sjáuð og hann er ófrýnilegur og við getum svona kannski leikja okkur að því að ímynda okkur að hann sé kannski tákn þess sem að við viljum forðast. Aðeins að kíkja á þessa hérna mynd sem er svona í takt við það sem ég var að tala um áðan að hlutinir eru ekki alveg bara svarthvítir. Það er þarna þetta gráa felti sem við erum oft að kíkja á og lífið er jú allt þarna á milli þess góða og illa og við megum ekki sem sagt alltaf stilla hlutunum upp sem fullkomnum eða ómögulegum og ég held að það sé svolítið svona það sem að við þurfum að hafa hugfast allan að ég ætla að reyna að túlka svolítið í mínu fyrirlestri vegna þess að meðferð, greining og meðferð við kallum er mjög vandmeðfarið efni og snertir auðvitað það viðkvæmasta í okkur öllum lífinu sjálfu og dauðanum. Þetta var það leiti sem að ég var að gera mína rannsókn. Þá kom á forsíðu frétt í sænsku hérna, Dagens Nyheter hvað var að gerast upp á Íslandi þar sem að voru komna bakteríur sem að þoldu sýklalyfin og það þurfti að leggja börn til þess að fá meðferð við eyrnabólgu inn á spítala, fá sýklalyf í æð þar sem að önnur sýklalyf gögnuðust ekki. Þetta fannst mörgum mjög skrítið vegna þess að við höfðum haldið að allt væri svo gott og fínt á Íslandi, hreina Íslandi. En mitt verkefni var síðan að skoða sem sagt tengsl hvernig við notuðum sýklalyfin og þá helst gagnvart eyrnabólgu og þetta var nú 10 ára verkefni og það þróast náttúrulega út í það að vera svona gæðaþróuna verkefni í heilsugæslunni þar sem var mjög mikilvægt að koma líka skilaboðum til almennings ekki bara til lækna hvernig þetta nota sýklalyfin heldur sem sagt að fólk væri svona upplýstara hvað eyrnabólga væri, hvað væri kvef, hvað væri veira, hvað væri baktería og mér fannst þessi grein sem var birt þarna 2005, mér fannst hún vera svona þið vitni sem það að það væri þessi árvekni út í þjóðfélaginu gagnvart þessum hlutum sem að við læknar höfum kannski talið við okkar enga mál. En aðeins til þess að segja bara frá því að mitt verkefni gekk svolítið út að kortleikja þess að afleiðinga bæði hvað var það sýklalyfja ónæmi og hugsanlega með því að við værum að nota sýklalyfin of mikið að þá værum við líka að búa til vandamál aukna sýkingatilhneigingu hjá börnum og fleiri eyrnabólgur og þar með að þau fengju ofta rörheldur en og við vorum reyndar heimsmeistarar þarna á þessum árum í rörísetningu hjá börnum. En þetta er svona kannski dæmi um þetta að við getum stundum farið svolítið of langt og að því er heimilislæknir að þá var þetta módel svona í kortunum og við lögðum mjög miklu áherslu að þegar við fylgdum rannsókn eftir það var þetta sem að snýra að viðtali við læknin. Það er annars vegar væntingasjúklings og væntingalæknis og úr þessu samtali þurfa að koma eitthvað lausn sem að er vitræn og byggist auðvitað á bestu þekkingu. Og ef við svindlum á þessu þá er svolítið hættið að við notum skyndilausnir og fljótlega lausnir sem að svo kom okkur svo í bobba eða valdi okkur vandræðum. Það er hérna þessar klínísku leiðbeiningar sem að náttúrulega eiga að vera okkar horn og stytta.
En ef við förum ekki eftir því, þá lendum við ógöngum og við fáum vaksandi sýklalyfjaónæmi sem að við sýndum fram á í okkar rannsókn. Núna áramótin þá skrifaði grein hérna fyrir SBS-blaðið, það sem var, hún hét held í heildræn heilsa og hún kemur sérstætt inn á þetta sérstætt samtal við lækni og hvað heilsugæsla stendur fyrir og náttúrulega þá aðeila sér standa forvörnum hvað mikilvægt að koma upplýsingum áleiðis sem að snúa að lífstíl og heilbrigði. Og í rauninni þá alveg sama hvert við lítum á hvaða sjúkdómaflokka, alltaf snýr þetta að það einhverju sem að við getum svo mikið gert við sjálf eða haft áhrif á. Og þó að krabbameinin séu líka þannig að þau eru arftengd og við ráðum ekki alltaf við þau, en þá er stór hluti krabbameina eitthvað sem við höfum mjög mikil áhrif á. Og við megum aldrei gleyma að forvitnin hún byrjar sem sett rauninni bara strax á barns aldri með uppeldi og fæðu og rólegheitum og öryggi barns og með þessar rannsóknir fannar að sína að það hefur jafnvel áhrif bara hvort að móðir sem undir álagi í meðgöngunni, þess að stresshormónar geta haft áhrif á ýmsa þessa þætti sem við í dag köllum lífstílssjúkdóma og krabbamein. Nú forvarnir í heilsuvendinni, svona gróft þetta er svona kannski mín skilgreiningin eins og ég nálgast þetta kannski meira, heldur en mismunandi túlkun á fyrst og annarstigs forvörnum, en mér finnst þess að fyrsta stigs forvörnum vera alltaf ráðlegging góðan lífstíl og þarna skiptir mjög miklu máli að við tengjum einkenni þegar að fólk kemur til okkar jafnvel út af kvef, hósta eða blóðþrýstingsmælingu að við notum tilefni til þess að fara í þá þætti sem við sjáum að standist kannski svolítið út af og eru áhættu þættir og það er sem sagt fyrsta stigs hérna forvörn. Nú annað stigs forvörn er þá þegar við erum komin með einhver einkenni sem við höfum áhrif á eins og tegjum bara reykingahósta og við vitum að þetta getur leitt til mikill aukinar hættu á krabbameini fyrir utan lungnasjúkdóma að þá þurfum við að taka á einkennunum. Það er þá annað stigs og þriðja stigs er þá þegar við erum búin að greina sjúkdóm og það er búið að fara kannski eitthvað meðferð fram en það er, við þurfum að vera vel á verði með að framfylgja ráleggingum um góðan lífstíl til þess að auka ekki áhættu að sjúkdómur versni. Ég hef skrifað svolítið núna síðustu ár svona bloggfæslur, það byggist bara á minni reynslu og þroska sem heimilislæknis, eitthvað sem við erum alltaf að fást við og stundum finnst manni hlutinni ekki vera nóg mikið í umræðinni. Og að við erum núna í móttumassi þá hef ég skrifað nokkra greinar sambandi við krabbamein almenn og reynda að skrifa fyrst grein um HPV veirusýkingar og bólusetningar fyrir þessum 3 árum. Það sem að mér fannst önnur lönd vera komið fram úr okkur. En eins og við vitum að þá er HPV-veiran, hún er algengust að valda fósturspreytingum og leghálskrabbameini og leghálsin er í rauninni sambærilegt líffæri og blöðrásskirtillinn hjá körlum. Nema að þarna er það sérst að þessi veira hefur svona mikil áhrif á þessa áhættu og með því að leita að fósturspreytingum og svo núna að gefi bólusetningu við veirunni til þess að forðast þessa fósturspreytingar. Þetta er kannski eitt það sem er stæðsta málið í dag sem snýr að forvörnum gagnvart krabbameinum almennt í þjóðfélaginu. En því miður þá er ekki um það að ræða þegar við erum að tala um blöðrásskirtils krabbameini. Það tengist ekki HPV-veirunni. En það er ýmsir aðrir sjúkdómar og meðal annars kynsjúkdómarnir sem að geta haft þarna einhver áhrif á bólgur og svona króníska bólgur. En það er margt með blöðrásskirtilskrabbameini sem við vitum ekki. Við vitum að það er einhver tenging við erfðir, það er tenging við lífsmáta, reykingar, mataræði. En það er mjög margt sem við vitum ekki um, en við vitum að blöðrásskirtilskrabbameini er kannski það krabbameini sem hefur verið sýnilegast tengst bara öldrun. Að eftir sem við eldumst að þá er tíðnin hærri og það má hafa, það hefur verið sýnt í krufningarannsóknum að 8% manna jafnvel á 30 aldri eru komin með krabbameinsfrumur í blöðrásskirtilinn, svona allavega alvarlega fósturspreytingar
Og á 60 aldri þá helmingur karla með þessa krabbameinsbreytingar í einstaka frumu. En þetta bara þegar að þetta skoða svona undir smásjá. En þetta ekki klínist krabbamein. Og óvíst að það greinist einu sinni með sína nálatöku vegna þess að það náttúrulega mjög svona grófa rannsóknir ef það ekki hnútur eða neitt slíkt. En sem sagt, blöðrálskiptis krabbameini sem sagt í rauninni mjög erfitt vegna þess að þetta mjög aldursháð og sennilega mest tengt svona öldruna breytingum af krabbameinum sem við þekkjum. Ég skrifaði núna nýlega líka bara krabbameinin almennt og þessa árvekni því að það svo margt sammert með krabbameinum sem að við getum gert og eitt sem sagt að lægja svolítið hræðsluna, opna umræðuna og hérna það nú kannski komið betur inn á það síðar en það hefur gjörbreyst allar horfur varðandi krabbamein í dag með að við kannski fyrir 40 árum þegar að kannski 5 ára lífitími eftir að greiningu á krabbameinu var kannski bara 20-25% í dag talað að minnst 60% geta reiknað með að lifa minnst 5 ára og jafnvel lengur eftir greiningu á krabbameinu. Þannig að þarna kemur til lækning og betri greiningar og meðferðir. Og svo þetta líka að það skiptir svo miklu máli að við séum ekki alltaf að mála óvinnin á vestaveg. Krabbamein hluti af okkur sjálfum og þetta hluti af sem sagt bara lífinu. Og aðeins hérna sem að mér líka finnst skipta mjög miklu máli og mjög mikil umræði í dag í sambandi örverurnar, að það alltaf koma betur og betur ljós hvað örverurnar í görninni sem eru 10 sinnum fleiri en frumur líka maður skipta miklu máli í heilbrigði almennt og öllum áhættuþáttum varðandi meðal annars lífsstílssjúkdóma. Þannig að öll inngrip í örveruflóru getur skipt máli og mataræði kemur þá þarna líka inn í. Eins og til dæmis grófkolvetnin í dag virðast skipta miklu máli vegna þess að við breytum náttúrulega líka hvaða örverur þrýfast innra með okkur eftir hvað við borðum. Nú, en kembileitin sem sagt að því að krabbameinið blöðraskýrtilinn svo dulið að það svo erfitt og við þreifum það náttúrulega ekki sjálf að það þarf lækni til að þreifa blöðraskýrtilinn að þá erum við okkur mikill vand á höndum en það fyrir svona ég held að sé svona cirka kannski 25-30 ár sem að þetta efni var fundið sem að í rauninni bara kvati svona ensím sem að prótein ensím sem að finnst í blöðraskirtlinu sem heitir prostata specific antigen og skanstaða PSA því að örugglega flestir heyrt þetta vegna þess að þetta svo mæling sem hefur verið mikil umræði í sambandi við skimun eða kembileita að menn fari þá bara í þessa mælingu til þess að finna hvort að það sé mögulega hætta á myndun að þessi blöðraskiptis krabbamein í myndun. En það eru mörg ljón á veginum. Í dag þetta samt sem áður kannski það einstaka, fyrir utan kannski almenna blóðprufu, það einstaka, svo einstaka blóðprufa sem mest beðið í heilsugæslunni og það bara vegna þess hvernig umræðan hefur verið að þarna megi kannski hugsalega finna blöðrálskirtis krabbamein á fóstigi. Nú, en eins og við sagði að þá blöðrálskirtis krabbamein oft án einkenna og jafnvel þó við þreifum þá við ekki að greina krabbameini, jafnvel þó við greinum óreglulega hnút þannig að, og hnútandi geta verið mjög stjúpir þannig að það þá svolítið svona happening að finna akkurat blöðrálskirtis krabbamein ef það engin sérstök einkenni. Eins og sjáðið áðan að þá PSA, það mjög næmt á allar krabbameinsbreytingar, en það líka ósértækt. Það að segja að það getur líka hækkað í ýmislegt annað eins og bólgur og stækkun, almenna stækkun á kirtlinu sem bara aldurs tengt. Það kirtill stækkar eftir sem við elduskarlar og veldur náttúrulega öðru vandamáli sem er þvagtröðu vandamálið og alls sem snýr að því og það ekki engin sérstök tengsl þar á milli þannig að það gerir þetta ennþá erfiðara að ætla að leita einkenna blöðrálskirtils krabbamein. En ef við lítum bara á þetta og ætlum að nota þetta próf sem í kembileitinni að þá eru rannsóknir að sýna okkur það að ef 1000 karlar fara í svona próf,
segjum bara upp úr 60, að þá megi jú finna 50 með krabbamein. Það að segja eftir að það fleiri sem eru með hækka PSA en það 50 sem enda með greiningu eftir það nálastungu eða vefja síni. En af þessum 50, enga síður, þá ekki að takast að bjarga nema kannski einu til tveim til 85 ára aldurs. Þannig að af þessum 1000 þá erum við sérst að greina og bjarga einu til tveimur á aldursbilinu 60 til 85 ára og það náttúrulega ekki góður árangur, sérstaklega ef það lítið til svo hugsaðlega alls þess sem að fylgir áhættu aukaverkanir og annar það ætli aðeins að koma betur inn á. Og það sem að rannsóknir sína líka, einmitt vegna aukaverkana, að heildar dánatíðnin, hún ekki svo ólík á milli þessar hópa vegna þess að þó við björgum þarna einum til tveimur að deyja og blöðraskeyti krabbameini, þá erum við jafnframt kannski að auka líkur á að viðkomandi deyja úr ykkur öðru vegna skertra lífsgæða. Þannig að heildar dánatíðnin, hún í flest öllum stóru rannsóknunum lítið til, svo til óbreytt. Og það rannsóknir sem ég svona helsta vitni í, að það hérna European Randomized Study of Screening of Prostata sem er stór evrópsk rannsókn og hefur verið haldið reyndar áfram. Og þar kemur þetta fram það sem ég var að segja áðan að þó við lækkum dánatíðni vegna þeirra sem að greinast með blöðraskiptiskrabbameins, að þá talan þannig að við þurfum þá að greina 1400 með hækka PSA, 50 greinast með krabbamein, en við björgum samt kannski bara lífi eins. Nú, bandarísk rannsókn sýnir sem mjög stór líka svona sambærileg, við erum að tala þarna 2000 karla sem eru þarna í þessum rannsóknum, sem heitir prostata lung, kolorektal og ovarian cancer screening trial, PLCO, að hún sýndi rauninni hvorki mun á lifun vegna þeirra sem að greinast með blöðruhálskirtilskrabbameins og heildar dánatíðni. Þannig að það kemur út á sléttu. Núna í síðustu viku þá var að koma nýja leiðbeiningar í Ástralíu og það kemur eiginlega út á það sama að í þeirra ályktun þá stendur að við þurfum sem sagt að leita að hækku PSA hjá minnstusti 1000 karlmönnum 60 ára eldri til að geta komið hugsanlega í veg fyrir 2 dauðsföð vegna blöðraskiptiskrabbameins. Enn og aftur að þá heildar dánatíðnin ekki, hún breytist ekki. Ef við sjáum þetta svona aðeins myndrænt fyrir okkur, að þá þarna 1000 karlar sem eru sem sagt í hópleik. Við erum kannski að hérna, það eru þá 5 karlar hugsalegna þess að það er ekki allir karlar sem er endilega með hækka PSA við skrýningu og greinast á annan hátt en sem sagt að ef við erum að nota sem sagt kembileitina að þá myndi þessi tala kannski lækka niður í 3 karla þannig að það er sem sagt þarna tveimur færri þannig að við erum að sjá í rauninni þarna hvað þetta er svona þessum afstæðu tölum varandi bara það að bjarga þeim sem að deyja úr blöðraskiptiskrabbameininu. En ef við lítum á sem sagt töluna svolítið öðruvísi, það að segja út frá þeim sem að greinast í rauninni með blöðraskiptiskrabbamein, annars vegar sem sagt í rauninni án sýnatöku, án þess að það fari PSA, Og þeirra sem að hafa farið í PSA, þannig erum við að tala sem sagt um aðeins harra hlutfall en það breytir ekki þessu sem við vorum að tala um samband við dánatíðnina. Já, og í sambandi við þá lífsgæðina, því það það sem snýr á, það voru svo tölu sem að vera sína á þann að það eru margir sem eru líka með hækka PSA sem í rauninni er að vegna bólgu og annar ástæða sem að leiðir ekki kannski til greiningar á blöðraskiptiskrabbameini. En þessi hópur, hann að fá aukaverkanir af sýnatökum með annars bólgur og hérna, mislanga bólgur og hugsalega áhrif líka sambandi við getuleysi til kynlífs.
En ef við tökum þá sem að sem sagt, greinast með raunverulegt krabbamein sem eru þá 28 af þessu 1000 og við björgum þessu sáðan lífi bara eins til tveggja en þið sjáum að helmingur af þessu 28 er undir það settur að vera með meðal slæmar eða slæmar aukaverkanir þvagleka og getuleysi. Og þetta sem að ég nefndi áðan að það samt að heildadánatíðnina hvort sem við leitum með PSA-skrýningu eða kembileitið ekki að það sem sagt í rauninni engin munur þar á. En þarna kemur til viðbótar að þeir sem að ef við notum skrýninguna að þá eru þarna 28 plus 87 sem að eru með mislæmar aukaverkanir. Þessir eru þeir sem að eru með greindkrabbamein og þetta eru þeir sem eru með falskt hækka PSA en fara samt í sýnatökur. Og svo lokum þá tilefni að þessu erindi mín núna, þá var ég að skrifa hérna á eiginni hérna um þetta efni sem ég var að fjalla, sem ég geti þá lesið betur. Og þá held ég segi bara takk fyrir.